¿Tu gato te mira con ojitos de dame un pedacito de chocolate? No lo hagas, podría matarlo. El chocolate contiene teobromina, una sustancia que los humanos pueden procesar, pero los gatos no. En ellos la teobromina actúa como una toxina, acelera el ritmo cardíaco, causa temblores, vómitos y en grandes cantidades. Sí, puede ser mortal. Y no importa si es negro, con leche o blanco, ninguno es seguro. Además, tu gato ni siquiera puede saborear lo dulce. Literal, su lengua no tiene receptores para eso. Así que la próxima vez que te pidan un mordisco, dales un mimo, no un Milka. #gatos #cuidado animal, #ciencia para todos.